Nung nipi khatvei hun nuamtakin ah zang khin zo hi napi in ah, tuni in ah khatvei zang kik thei ka hihna pen ZIS te i hong itna zong hi a, Pasian hong hehpihna zong hi. Nakpi takin ah lungdam ing. Nung nipi a hong kihel thei lote zong tuni hong kihel thei in ah, mi bang kimto semsem ahih manin ah nakpi takin lungdam ing. Pasian vaihawm pen mihingte tel zawh loh ahihna tawm hong pulak nuam ing. 2013 kum in ah kei ordain siampi za ngah in ah, February kha ngah in ah, tua zawh ciangin ah July kha tak ciangin ah BWA Youth Conference hih Singapore ah TBC panin ah pai in ah, conference man ciangin ah Malaysia ah pai phei in ah, Malaysia ah ka tuiphum masak pen le ka nekkhawm piak masak pen Malaysia ka zang a, August kha nipi nihna tak ciangin ah hih lai mun ah zong kilam hi het lo, pi le gel kholhsa om het lo in ah, nekkhawm pia thei in ah, tu-in zong kum 13 a cin tak ciang a nipi nihna ni sese mah in ah nekkhawm pia thei dingin Pasian i zing vaihawmna pen lamdang sa ing. Theihkholh hi lo, gelkholh hi lo. Tua Pasian i minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Lai Siangtho sim ma in ah thu pawlkhat hong gen kik nuam ing. ZIS pen Topa'n hong zang in ah TBC mission nasepnate ah zong khasim khasim in ah ma hong pang na hih manun ah TBC bup tangin ah lungdam kong ko nuam hi. Hih mission nasepna na mapanna uh, na piakkhiatnate khempeuh uh Pasian in hong teptehsak hen la, khaici manpha na vawhnate uh ni khat ni ciang tampi hong atsak kik ta hen. Tuni in ah hih lai-ah om i et tak ciangin ah khangham mi tawm mahmah in ah khangnote vive, a thate vive hi hang. Hih khangnote kiangah ka gen nop thu pawlkhat om hi. Mihingte tuni in ah hih munah om teng i dinna kibang lo hi. I dinmun zong kibang lo hi. Ahi zongin ah mihing muhna hi a, Pasian muhna ahih leh i vekin ah Jesu Khazih suangpi tungah a ding i hih manin Topa muhna dinna kikhat a neite hi hang ci-in ah tuni in ah hong gen nuam ing. Tua hi a, hih munah i tunna zong pilna sina a tung zong om ding a, vai tuamtuam hangin a tung zong om ding a, sum zong pai zongin a tung zong om ding hi hang. Pasian in damna hong piak i zat siam ding ei tungah tavuan hong piak ahi hi. Tua ahih manin ah i hunte zang siam ding, sum le paite zang siam ding. A tawntungin sum le pai pen kithalawh zo den lo ding hi. A tawntungin ah mi ngam mi lei ah zong nungakpi in ah om den zo lo ding hi hang. Tulaitakin ah phamawh i sak nai loh hang ni khat ni ciangin ah i sam hong kang ding a, tua hun ciangin ah i kisik ding tampi om ding ahih manin hih a hun om lai-in ah ngaihsun un ci-in tate naute kiangah tha hong pia nuam ing. Tua hi a, note hangin ah i ngam i lei ah haksat ngelhkialna tampi tak nuam tuamin biakinn sungah Christmas ni, thawhkik ni-in na pawlpite uh gilvah dangvah takin ah om thei ung a, music tum theih nam tuamtuamte zong note hangin ah kicing dih zihziah in ah biakinnte zong hoihin na pu na pate uh khang nih kizom a, innpi lopi a kilam zo lo no khangah kum 4 kum 5 sungin ah lamin i Zongam a it lawmsakte, Zoliate na hi uh hi. Topa'n thupha hong pia kim ciat hen. Tua hi a, tuni in ah hong vaikhak nop khat om lai-in ah, tuni a hih munah i kikhop mah bangin ZIS ah min sazian na pia unla, a pia nai lote in kum sum zong na pia tangtang un. Bang hang hiam cih leh ei Zomite hong khual pen ding hih lai-ah ZIS um ahih manin ah i hamphatna le i angtanna zong hi cih tua hong gen nuam ing. Hih in kei bang zong nidang 2006 kum January kha Mizo ngamah sing at ding sum salawh a pai kei ve. Kangmun khua ka pai uh leh ka tun zawh uh nipi khat pha nai lo. a nipi ni ciangin ah khualzin thak teng hong kaikhawm e. Hong kaikhawm in bang hih ding hiam ci-in ah YMA hall ah hong kaikhawm in ah ka pai uh leh, hei, khualzin thak sum a khia nai lote in han kuang man ding dangka 100 ta hong khia vo ci. Ci ze e maw, i ngaihsut ciang. Hih kammal pen uang tak ei kici. Ahi hang a man na hi hi. Tua sum i piak pen, en i zat loh pen Pasian thupha hi. I piakkhiat pen hazat huai het lo hi. Pasian in tua sum hong piak a pia dinga ei hong koih in, a zang lo dinga hong koih pen hampha hi hang. Ka cihnopna zong tel dingin ah hong lamen ning. Tua hi in ah kum simna cihte a kipanin ah pawl lutna cihte na nei tangtang un ah, Pasian thu zong lungngai khawm zel un ci-in ah tuni in ah tha hong pia nuam hi ing. Tua hi in ah i hunte zong i zat nop tampi tak om hi mah ta leh, vai nei vive hi a, a khua ni ngetna zong i hunte a kiciang pan vive hi. Tua banah tuni in ah Lai Siangtho kong sim ma in ah ko kong paina thu zong tawm khat hong follow up kik nuam ing. Kei le kei zong hong kimeihset kik lai ning. Ka min pen Suan Lam Zam hi in ah, ka pawlpi, Khamah ka pawlpi pen Dakdungbuan Tuiphum pawlpi ah senior pastor ka sep laitak hi a, ka service pen kum 25 pha hi. Tu laitakin ah Tedim Baptist Convention zumpi ah Finance and Property Secretary ka sep laitak hi in ah, hih vai tawh kisai-in Tedim ah Zomite i zat theih ding zum innpi TBC huangah a kilam laitak hi a, tu ciangah teng 4500 kim bang bei khin, sum le pai hang hamsa ta, ei kiang pan kitat nai nawn lo ahih manin ah, no hih lai-ah om, Singapore a omte ahi zongin, Malaysia omte ahi zongin, USA omte ahi zong kiangah maitang singhawng belh in huhna a ngen in ah hong pai ka hi uh a, kei le Sia Pau Pu TBC huai a Sia Pastor nungkum a pension ahi Sia Pau Pu zum panin ah hong kisawl a, zum min tawh hong pai hi ung. Tua hi in, sum ngahna laidal pen kong bawl uh a, hiah Sia Mung Khawmli kiangah zong ka nusia uh hi. Tu le tu ahi thei nai lote zong December kha le tu kikal limlim in ah nong hanciam ding un zong hong thum nuam ing. Nung ni nga ni ka vaknate uh khat in meltheihte in ah, Sia Zam, tutung na vakna uh na lawhcing uh na hong ci e. Lawhcing bilbil uh ngei ci. Amah zong a tisa a thei nuam e, bang zahzah hong kipia dei ahi a ci. 300 pia om ei, 200 pia om ei, 100 pia om ei, 50 nuai sia bel hong pia om vet lo ka ci leh, lawmte khauh pai thei ve e hong ci a. Kei bel zuau thu gen thei lo e maw. Tua ka cih tak ciang amah zong tha hong ngah peuhmah hi, nakpi takin ah lungdam. Hi in ah, tuni in ah Singapore te i kum 61 cin minam ni tawh zong kituak sese lai hi, minam lungdam hang. Zan nitak in ah Humsel panin zong lawmte tawh kiciammuih in, ei Khamtung gam ah i khuasat pen kum 100, kum 200 cih bang hi ta in ah, inn 100 zong pha nai lo tampi tak om hi hang. Amau kum 61 sungah hih bang zah dongin ah immigration a lutnate bang pen sensang mahmah hi ve. USA ten zong kei pai lai in ah tua dan zang nai lo e. Mihing in ah duty nawn loin passport pen scan in ah khutpi mek in ah tua tawh kilut ziauziau e. Cih bang hi in ah Pasian in lamto mahmah hi. 1962 kim bangin bel i Kawlgam Zangkong bang pen Asia sungah a nasia pen dan hi tuak hi. A hiang tun bel ahih leh a niam pen, a lauhuai pen, a nasia lo pen dinmun ah om hi. Tuni in ah tua sungah tua ngam mite i hih manin ei pen lam khat panin ah gen leng a hamsia mahmahte hi hang cih tua zong gen nuam lai ing. Tuni in ah Lai Siangtho mun nih thalak nading hong teel ing. A masa in ah Late nambat 37 tang 5-na hong sim masa ning. Late nambat 37 tang 5-na. Topa tungah na vaiteng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Tua zawh ciangin ah Jeremiah a lian 29, a neu 11 panin ah hong simsuk ning. Jeremiah a lian 29, a neu 11 pan. Bang hang hiam na cih uh leh, Topa in kong ci-in ah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua hun ciangin note in kei hong samin, hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. I simkhiat Pasian kammalte i tanciat adingin ah Topa mah in ah thupha hong piaksak hen. A thulu dingin ah, a sia hong ngelsak ngei lo i Pasian muang ngam ni. A sia hong ngelsak ngei lo i Pasian muang ngam ni cih thulu dingin ah kong teelkhia hi. Rom a lian 8 a neu 28na sungah i et tak ciangin ah, ama nasem dingah ama hong sap Pasian a it eite adingin ah na khempeuh a hoih lamin ah piangsak hi ci-in Pasian kammal mu hi hang. Na khempeuh hoih lamin ah a pian nak leh thum nading le tau nading, lung-ian nading um vet loin ah, vantung gam malep hi ta a, leitungah a nuam pen ding tua hi cih zong tuni-in ah gen nuam hi hang. Ute naute, tate, tuni-in ah i nuntakna sungah i puak vangikte kibang lo ding hi. A gik mahmah zong um ding a, a zang mahmah zong um ding hi. Gik lua kisa in ah a puk lawh zong i um ding a, zang lua kisa in ah a len lawh zong um ding hi hang. Ahi zongin ah tuni-in hih teng khempeuh, vanzang vangik a pua mi khempeuhte i Pasian, a nungta Pasian nei khawm i hih manin ah tuni-in ah hampha hi hang ci-in ah gen nuam ing. Mihingte hih manin ah i theih nop tam hi. A thak kiza nuam hi. Tua ahih manin ah zing ciang bang piang ding hiam cih pen, Gentile mite bang pen a lungkham pen uh hi a, ei Zomite zong zing ciang bang piang ding cih pen i lungkham pen ahih manin, tua lungkhamna a khak nadingin aktui sungah a vom ding le a kang ding kithei lo cih paunak a neite hi hang. Tua pen mailam thu tawh buaikhol loin lungkhamna batlak kei ni cih nopna hi cih zong, tua zong gen nuam ing. Keimah mah ka nuntakna zong, Pasian hoihna ka muhna tawmkhat zong, teti hong pang nuam pak ing. 2008 kum February kha in ah MIT ah M.Div kah dingin ah entrance ka fee a, ka ngah hi. Entrance ka fee ma in ah, entrance ka fee ngam ding hiam ci-in ah ka lawmte, mundang a omte kiangah ka hopih a, email ka khak a, na kisin ve hong ci-in ah nih bang tung panin ah kamkhap ka ngah hi. May kha tak ciangin ah, May kha 27 ni kim tak ciangin ah pai hong hun ta in ah, tua hun in ah MIT sangkah pen kum khat a a tawm pen teng 10 a bei ahi hi. Inn panin ah entrance ka fee khit, April kha kim tak ciangin ah ka nu a pheina in ah zan in ah kap in, sun in ah kap in ah awng veuveu hi. Ahi hang ka nu i kahna ka bil kha ka zak ciangin ah ka masuan ding pen bing ka sa hi. Ka nu kiangah, "Nu aw, nang bangci ngaihsun na hiam? Nang i deihna lampi zui zaw ding hing," ka cih ciangin ah ka nu in, "Na maban hi, na pai in, kei lungkim lel ing," hong ci-in ah ka nu tawh kinohset in kap ngekngek in ah ka kikhen uh a, inn panin ah dangka 80,000 tawh Zangkong ah M.Div kah dingin ah ka paisuk hi. Ka tunsuk tak ciangin ah ka lawmte, kamkhap ngahte ka hopih hangin ah dawng mahmah lo hi. Tua kum sese pen bang haksatna om hiam cih leh, MIT ah kum khatnate pen a song ngah lo cih hi se hi. Tua ahih manin ah MIT en singsang mai-ah zatha taih cih khat om in ah, tua pen sang naupangte a khan in ah kisap thei hi. Ka lawmpa khat, Sia Khualpi, Sia Khen Pau tapa, amah pen sponsor ngah ahih manin ah, aman inn khat kham in ah, ko a dangte nih in zong, Sia Tuangpi tawh in zong, amah beel pak in ah tu-a om ding cih ka ngaihsun uh a, ko ngaihsutna bel kamkhapte in ah sum hong khak dingin tua tawh kalsuan thei ding cih ka ngaihsut hi napi-in, contact kingah lo, omkhawm a kiho hi lo ahih manin ah ka cimawh uh hi. Ka innsapnate uh la zawng mahmah, ei mahmah tawh a kibang innkuan khat, a sum zat ding um bei ahih manin ah, kal khat zong cing nai lo in ah sum hong pia ta un, kha guk ai hong pia un ci hi. Kha khat ai zong a nei lo pen kha guk ai hong ngen hi. Ka sponsor-te un hopih nai lo hi ci ci, tawm ni nih ni thum ngak lai, a tawpna tak ciang hi thei nawn lo, midang ka sapsak ding uh hong ci hi. Tua kawmkal lakah a tomin ah gen to leng, MIT ah service a neisate a sung kisiau thei cih khat, thusim khat ka za kiau a, tua munah dorm father-te kiangah, songmute kiangah pai in ah ka gen tak ciangin ah a sungah ka ngah hi. Kum khatna sung panah kei bekin a sung om theih nadingin ah ka ngah a, tua hunte hong pai toto in ah sum zat ding sum puak teng bei, kizoppihte tawh kizom thei lo. Tua kawmkalah thungetna tawh kalsuan toto in ah July kha 19 ni hong tun tak ciangin ah sum zat ding 3000 khawng bek nei lai in ah, Zangkong nuntak a cih pen no zong thei ding. Ahi hang tua hun in ah bus fare pen 50 tawh gamlapi kitung hi. Mun khat ah huhna ngen ning ci-in ah sang panin ah paikhia, ka thungkuah tawh, ka sumbawm tawh, ka sum neihsun tawh pua. Matai panin ah mawtaw ka tun khit ciang mi dim lua ahih manin, kha paih naihte in ah ka sumbawm hong uksak sawnsawn. Matpungte zong a sungah om, notebook neu, address zong a sungah om hi. Minikung ka tun tak ciangin ah tuak in ah ka thungkuah pen zit neu cik khat bek kihong hi. Pai lenlan in ah ka pai nadingte inn mai ka tun ding ciang inn a mat bangzah hiam ci-in ka notebook inn ding ka sawk leh ka sumbawm na om nawn lo hi. Cih nading thei lo in ah pai leh pai kik vingveng, kip bawm sungah dangka 50 a om lai tawh Mattai panin ah Biozi Mattai ah tuang vingveng in ah tua mawtaw tungah kammal khat zong pau lo ham lo in ah ka om a, ciah suak in ah a song ka tun tak ciangin ah prayer room thungetna khan ah lut suak in ah thunget tawh ka kipan suak hi. A nipi khat tak ciangin ah MTH a kah ahi Khalkhate siapa khat a sungah om mah in, sia aw ci-in ah ka omna hong sam in, haksatna na nei hiam hong ci hi. Nei mah ing, tua dan hi ka cih ciangin ah tul lai kat khat dal 100 teng khat hong pia suah in ah ka lapgip ngah, huhna ka ngah, a tam pen ka ngah masak pen hi in ah tua tawh in ah ka nak to thei a, ka matpungten vaite hi leh lawmte kiang ka gen tak ciangin ah palik zum ah, zesakan ah tai in ah amau tangkosak ni, tadensa suaksak ni hong ci hi. Tadensa suak hang ngah kik lo ding cih pen thei ka hih manin phamawh kei, thu ngen ni ci-in ah thu ngen ngen in ah Pasian kiangah thu ngen ngen in ah a November kha tak ciangin ah humsel paina ei mite inn khat pan inntekte in ah, Sia Zam Boih, na matpungten hong ki-ap ve aw hong ci in ah, koi pan a ka cih leh matpungten hong tan un ci-in ah phone hong set den ci. Phone hong set den in ah ko lah ko tawh kisai kenteh ci, nang a cih lah thei lo ci. A tawpna tak ciangin ah inn ah hong puak hi ci ei ve. Hih matpungten pen kemkem leng piatana piang thei ding hi. Mite in ah a sia a bawl nop man a hih lai hong koih ding hi ci-in ah ngaihsun in, tuate pen kuate hiam cih leh Bungsaite maw, Mingla tong nuai a Bungsaite kiangah na kipong hi se ei ve. Ka cihnopna bang om hiam cih leh a piang thei lo ding thu hi mate. Abraham te Sarah te i ta neih kik bek a piang thei lo ding a piang hi lo in ah hih thute zong a piang thei lo ding thu ahi hi. Ahi zongin ah Pasian in piangsak in ah mapungtente zong ngah in, sum zong a tamzaw ngah in ah, tua pan kipan in ah ka vai teng hong lem toto in ah, dimin ka kah ciang dong Topa in ah lei hong tawisak nawn loin, leiba lo in ah gualzawhna hong ngahsak hi. Tua Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. I nisim nuntakna ah zing ciang piang ding thu i thei nuam a, i pu i pate in aisan uh hi. Aisan in ah, aisanna tungtawn ah siampite in ah damlote thoih in, lo lamah thupha dawhin ankungte, huan sungah ngannote a hoih nadingin ah na sem uh hi. Mailam thu ding a thei nuam i pu i pate hi. Tuni in ah na mailam thu ding thei lecin na buai mahmah hun om ding hi. Thai ciangah a si ding mipa in a sih ding thei khol leh zing ciang si kha ding hi. Tua ahih manin ah mailam thu ding theih khol kul lo. Jeremiah in ah, note in na mailam thu ding un ah kong ngelsak thu pen na siat nading uh hi loin na hoih nading uh hi a, tua ngelna kei bekin ka thei hi, ci hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. BC 600 kim in ah Babylon mite in ah, Nebuchadnezzar kumpipa in ah Israel gam tengteng in ah a pil a siam melhoih teng a gamah ciahpih in, deihhuai loh teng a nusia hi. Babylon a ciahpih in ah nih vei thum vei nawk kik zel in ah a tawpna tak ciangin ah a deihhuai loh, a it bang lo teng bek nusia hi. Tua hun laitakin ah Jeremiah in a mangmuhna sungah Pasian hopihna za hi. Na tuntunna mite uh adingin ah thupha na hih theih nadingun pung un, na hoih sem un, ci-in a mite hanthawn hi. Tuni in ah ute naute, i nuntakna sungah i tuntunna mun, gam le leitang pawlpite in ah thupha a ngah theih nadingin thupha piapia in thu ngetsak ding hi hang. Topa telsiam ding thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ute naute, tuni in a sia hong gelsak ngei lo i Pasian muang ngam ni cih thulu nuai-ah thulu thum tawh tuni in ah thapiak dingin ah kong telsuk hi. Khatna, mailam thupiang ding na thei nuam hiam? Tua kidotna sungah thei nuam mah ing ci leng kikhial het lo ding hi. Ahi zongin ah, den in ah Biaksamna Lai Siangtho sungte ah zong mu hi hang. Mate lian 6-na sungah i et tak ciangin, zing ciang bang ne bang dawn ding ci-in sinkham kei un. Van a leng vasate nangawn i Pa in ah vak hi. Gamlak unokpakte nangawn hoihtakin ah zem hi. A vul thei ziau, a si thei ziau, a bei thei ziaute nangawn tua zah in ah puah ahih leh, nang uh ka tate, keima kong bawlsa, keima neihtuam, ka lim le mel sun a kong bawlsa note pen tuate sangin ah a zah tampi in ah gen zawh loin hong it zaw lai lo ding hiam, ci-in Topa Jesu in ah a mite kiangah gen hi. Tua hi a, Gentile mite pen eimah tawh kibangin, ei Zo mite tawh kibangin buaina hau hi, theihnop hau hi, lungkhamna tam hi, lungkhamna batlak hi. Jesu in, zing ciang vai dingte buaikhol kei un. Pasian in a geelna khat om lel hi, ama deih bang hi lel ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah bangci-in tha hong pia hiam cih leh, na dang khempeuh sangin ah Pasian gam le ama deihna, Pasian ukna le ama gam adingin ah zong masa un. Tua bangin ah na zon nak uh leh na kisap a dang teng zong hong pia lai veve ding hi, ci hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hong ci i Topa Jesu tuni-in i muang ngam hiam? Muang ngam ni. Mihingte i nuntakna i zat hun thum om hi. A beisa hun, tu laitak hun, mailam hun, hun thum nei hi hang. Hih hun thumte sungah a beisa hun pen zong sau thei, mailam hun zong sau thei hi. Tu laitak hun i cih pen tom pen hi. Minute 3 zong, second 3 zong pha lo hi. Tu laitak hun i cih pen. Tu lai laitak hun pen tom pen mah taleh manpha pen hi. A beisa hunte a eima i zatsa hunte tungtawnin ah tu laitakin ah kipuahphat theihna hun ahih manin ah i tu laitak hun zangsiam ding hi hang. Zing ciang a ding tawh buai um lo hi. I tu laitak hun pen i zatsiam ding tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Pasian in a sia hong ngelsak ngei lo ahih manin ah tuni-in ah hampha hi hang. I lungkhamnate Pasian kiangah paipih ding hi hang. Thu dang a piang ding thu a zaw deuh in ci lehang, i nungak lai, i tangval lai, i lawm ding zong kithei nuam peuhmah hi. I lawm ngaih dingte hi loin i zi ding le i pasal ding kithei nuam hi. Ko no lai bang pen kham lamah kikhemna tam peuhmah e. Lahpih ni, khalik ni-in ah limlang pen i lukhap nuai a koih leng, i lawm, i kithenpih dingte i mang a kimu hi cih khawng um e, kisin e. Tua ciang Lamka 7na ah zan 12 lahpih laitakin ah ding leng, gamsa namkim hong pai in ah a tawpna i zi dingte hong pai hi cih khawng e. A tuamtuam om in ah kithei nuam ahi ve. Ahi hang i theihkholh sangin ah i theihkholh loh a hoihzaw hi a, Pasian hong ngelsak hi cih tua gen nuam ing. A nihna, i haksatna hong huh nuam den Jesu bek hi. Jesu bek i cih tak ciangin ah midangte in zong hong huh nuam tei napi in ah hong huh nuam den lo hi. I Topa Jesu in hong huh den hi. Hampha hi hang. Tua Jesu i neih khak manin ah ei pen hampha hi hang cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Haksatna thuak, cimawh liangvaite a huh ding, a mangthangte a zong dingin ah i Topa Jesu van tokhom nusia in ah hong paisuk hi. A huh ding um lo, a belh ding a nei lo, liangvaite, meigongte, tagah daipamte, mihingte in ah huai zo lo in ah, mihingte in ah a pampaih hangin tuate mah a huh ding, a zong dingin ah Jesu hong pai a. Tua ahih manin ah tua Jesu in bang na ci hiam cih leh, mite in zahtakin a thupi bawl mite a dingin ah kong pai kei a, mite in a pampaih in huh ding a nei lo, a kinawlkhin mite a huh dingin ah kong pai hi. Cidamte in ah siavuan kisam lo a, cinna mite bekin siavuan kisam hi, ci ahih manin ah tuni-in i hamphatna hih thu thupi lua hi, tehpih theih ding om lo hi, ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam hi ing. Mate a lian 9 neu 13na i et tak ciangin ah kimu hi. Pasian Topa Jesu in ah a nungzui dingin ah mite, mawhneite a sap laitakin, laitheite le thukham hilhsiate buai uh hi. Tuhun hileh buai se kawh cih ding tampi tak om hi. Ahi hang amau buai hi. Jesu in mite nawlkhin, mawhneite a zong dingin mihing tapa hong pai hi, ci hi. Tuni-in ah na van ngikte tuni-in ah hong puakpih nuam Jesu om hi. Na u na nau kiangah huhna ngen lecin khatvei nihvei ciang hong amen ding a, thumvei livei ciang no zong sem un, no zong zong un, kei zong ka sep hi, hong ci ding hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in Mate lian 11 a neu 28na sung i et tak ciangin, van ngik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un. Tawldamna kong pia ding hi. Ka hakkol kizam dih un, kisin dih un, ka hakkol puak nopin ka van zong zang hi. Kei kiangah hong pai le uh cin na tawl uh dam ding hi, ci-in ah hong sam i Topa Jesu hi. Leitung mite in ah tua bangin ah a sam zo om lo hi. Tuni-in ah hampha hi hang. Topa Jesu Galilee gamah Pasian thu hilhin, lungdamna thu hilhin, micinate damsakin, mawhnei mite thuman lampi hilhin, a mawhna maisakin, bengngongte khua zasakin ah mittawte khua musak a, mite in zong a thugente zaknopsa in ah ngai-in, tha ngai-in ah om uh a, ni thum sung bang tua munah inn lam zuan loin ah om uh hi. Marku a lian 8na sungah en leng kimu thei hi. Ni thum sung banga lungdamna thu tawh kivak in ah a om tak ciangin ah Jesu in kha an a vak khit tak ciangin a leitung an ding lunghihmawhsak hi. A nungzuite kiang bang na ci hiam cih leh, hih mite an a nek loh uh an ngawl uh ni thum bang pha ta a, a gamla pek ah zong a ciah ding om lai ahih manin lamkal ah a gilkialin a ciah ding uh hehpih huai sa ing, khasiat ing. Tua ahih manin ah nek theih ding a om hiam ci-in ah a nungzuite kiangah dong hi. Khomun tawm om hi. Khomun lum sagih le ngasa neu tawm bek om hi ci-in ah nungzuite in ah dawng hi. Jesu in, hong la un, tuate hong paipih un ci-in Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin ah hawmsak ziahziah in ah, ne ngeingai in ah lungkim huai tak kham takin ah ne in, a nek khit uh ciangin ah, ei hih an a nek uh a teng mi bangzah pha hiam ci-in a kisim uh leh mi 4000, numei naupang pa lo mi 4000 pha hi ci hi. A khamval teng a kaihkhop kik tak ciangin ah paipel sagih, ei pau in bel paipel bel kitamzat nawn kei in ah seng sagih, seng ci-in ah kizang zaw, seng sagih val lai hi. Tuni in ah seng sagih i cih pen bang hi ding hiam? Kal khat sungah ni sagih um hi. Nisim in ah nek ding an kicing ding hi. Ni khat in ah seng khat ne le zong, ni khat khomun lum sagih le ngasa tawmno nangawn pen 4000 in ah kham ahih leh seng khat liangtak pen mi tampi in ah ne thei ding hi ci-in ah tuni in ah Jesu i hong huhna thute lungngai nuam hi hang. Tua ahih manin ah a thumna ah a tawntungin Pasian bek mitsuan ni. Khatvei ciangin ah leitung nate kimitsuan kha thei hi. Khatvei ciangin ah eite mah zong i dinmun mite tawh kitteh kha thei hi hang. Mite tawh kitteh lehang i lungkiat nading tampi tak um hi. Mite khuapi sung pan khang in ah a mel uh hoih in ah a ci uh ngo in ah, ei pen khuata sungah lo kuan in ah tu tawh lo kikho ahih ciangin kivom e. Ka khuapihte uh in ah Korea zalan hong paw cil lai in ah, hia lai-a mentate i muh tak ciang bel ei ate bel pawi tawh kibang lel ei ci se hi ve. Nupi late in maw. Tua hi in ah mi tawh kiteh leng lungkiat nading vive hi. Tuni in mi tawh kiteh kei ni. Pasian hoihna i muh nadingin Pasian mitsuan ni. I dinmunte lungngai kik ni. Pasian hong laptohnate hangin ah Topa tungah lungdam ding hi hang ci-in ah tuni in ah kong gen nuam hi. Late nambat 34, tang 5-na sungah, Topa inn unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi, ci hi. Tuni in ah Topa maitai ding hi hang. Ei pen khatvei kei bang maitai thei lo ka hih ciangin ka hehna om leh a sung bek ahi loin a pua ah langkhiatsak pahpah ka hih ciangin ka zi bangin nang tua ci-in hi zel kei o hong ci e. Thu um mite, i hehna om phial zonga Pasian pen i maitai den ding tuni in ah Late sungah hong hilh hi. Pasian maitai in hi lehang i maizum ngei lo ding hi. Leitungah i kihtak mahmah a natna lah kiteh thei lo. Maizumna ahi ve. I maizumna pen na koi ciangna, na koi laina kici leh kigen thei lo e. Ahi hang maizumna pen na mahmah hi. Tua ahih manin Pasian inn in ah Pasian maitai lehang i maizum nawn lo ding hi. Topa'n a telsiam dingin ah thupha hong pia ta hen. Mate a lian 14, a neu 29-na sung a et tak ciangin ah Topa Jesu nungzuite tawh tui tungah kimu hi. Topa Jesu pen tui tung khawng zong pai lenlen lel hi. Peter in ah a muh tak ciangin ah eng in ah, Topa, kei zong nang dan in ah pai nuam sing e, ci-in ah a khut hak hi. Jesu in zong hong pai ve leh ci-in ah Peter in ah Jesu inn kil kul in ah tui tung hong pai kulkul hi. Tua laitakin ah huihpi nung ahih cianga Jesu in kha nawn lo inah, koi lai hi a tua huihpi, koi pan hong pai, kei bangci suakta ding, a it ding Jesu pen in kha nawn loin thudang tawh buai kha ta ahih maninah, tui sungah kiasuk dandan ahih maninah lau lua ta, Topa, Topa, kei si ding, ci hi. Topa inah upna neu sa mahmah hi. Tuni-in i upna liansak ni, Jesu mitsuan ni ci-inah tha hong pia nuam ing. Luka lian 24-na sungah i et tak cianginah, Luka lian 24 a neu 13 panin suk lehang, Topa Jesu galkapte in a thah khit zawh ciang, tua lai munah lungleng khuangai inah, tua gam sung, tua khua sunga om mite, Jesu a zui mite lapkhu dihdeh inah, a nuntakna uah vul ningniang inah lamet bei inah om uh hi. Tua laitakinah Jesu a nungzui mi nih Jerusalem paninah Emmaus lam zuaninah hong pai uh a, khual hong zin uh a, lampi ah Jesu thu mah kikumkum hi. A kikupkup laitakun mi khat hong vat inah, na thugen uh bang ahi hia, za nuam si nge, ci hi. Tua mi nihte a laisai. Tu laitakah a popular mahmah, nang thei lo maw, kithah nang galkapte inah Topa Jesu that hi ven, a cih tak cianginah, tua a gen khit cianginah Jesu in tua mi nihte i mit honsak inah Jesu a i lam tel hi. Jesu in nopna ngah ta un, ci-in tua mi nihte lungkham sinkham, lungleng khuangai inah Jerusalem paninah Emmaus lam zuan hi napi-in Jesu kiang pan a ngah uh lungnopna hanginah a haksatnate khempeuh uh nusia-in lametna tawh kidimin Jesu kiangah an ne khawm ni, ngiak khawm ni, tam khawm ni, nang tawh om leng nuam hi, ci-in Jesu ko hi. Ute naute, i nuntakna sungah, i gam i lei-ah haksatna tampi tak om hi. Jerusalem kuamah kithahna, kahna, a man lo thukhenna a um mah bangin i nungsang lamah haksatna tampi tak om hi. Emmaus lam zuanah khualzin mite mah banginah tuni-in eite i zinna om hi. Singapore lam a zuan zong om dinga, Malaysia lam a zuan zong om dinga, tuni-in Jesu nungzuite i hih leh Jesu thu mah kikum ni. Jesu thu a kikum ngekngek khualzin mi nihte Jesu inah nopna ngahsak hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ute naute, tuni hun tomno sungah Topa hong piak hun manpha hanginah lungdam mahmah hi hang. I Lai Siangtho simna pai kik lehang, Late nambat 37 tang 5na sungah, Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, aman hong sem ding hi, ci hi. I ki-ap khit cianginah i vanzang hi. Ahi zonginah ki-ap taktak kei leng pen laklawh peuhmah hi. Khat veivei laklawh ka sak bang om hiam cih leh, piakkhiatnate ah zong laklawh hun tampi tak om hi. Sumpiapnate ah zong laklawh hun tampi tak om hi. Pasian ading sumpi piak khit tak ciang, ngilkialte an vak nading, khamangthang mat nading cih khawngah en management kibawl tohsak ngawp thei kha hi. Laklawh peuhmah hi. I ap khit zawh nak leh a deih bangah a zat ding ahi hi. Tua ahih maninah tuni na nuntakna Topa dinginah na zat, na ap ahih nak leh, ama hong zat bang tawh lungkim sawm in. Nang adingin a sia hong gelsak ngei lo Pasian hi. Israel mite Egypt gam ah zong kum 400 val saltang hi. Babylon gam ah kum 70 bang saltang hi. Amaute utin a zin hi lo hi. Bang hanginah Babylon gam ah saltangin a um hiam? Khatna ah Topa thu mang lo hi. Nihna ah milim bia hi. Thumna ah bang, kamsangte thusim loin, kamsangte thugente awlmawh lo ahih manun, ut lopipi inah mi gamah kikaikhia inah salin kikoih hi. I nuntakna sungah Tuni in ah eite mi khut nuai-ah salin a omte hi lo hi hang. Hih lai-ah i tun hang ut a a pai hi a, aana tawh nung panin ah ciangduai tawh hong kisawl hi lo hi. Ei pen sal hi lo hi hang. Israel mite sang hampha zaw lai hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin Israel mite adingin ah na hoih a sem Pasian, eite ading zong na hoih hong sepsak hi cih tuni hun tomno sungah a gen nuam hi ing. Jeremiah kamsangpa tungtawnin ah na lungsim khempeuh uh tawh kei nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi a cih mah bangin i lungsim khempeuh tawh Topa zong ding hi hang ci-in tha hong pia in ah hong zawn ing. I zak kammalte, i simkhiat Pasian kammalte i tan ciat dingin Topa mah in thupha hong piaksak hen la, i vangikte hong suahkhiatsakin, lungsim cinate tungah damna, lungleng khuangai mite tungah lungnop sinnopna thupha hong pia kim ciat ta hen.